Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pa dzina la Yesu bondo lililonse lidzagwada, lilime lililonse lidzamulambira. Mfumu ya ulemu tsopano, amene Atate amakondwera naye. Tiyenera kumutchula Ambuye, amene kuyambira pachiyambi adali Mawu amphamvu, wodzichepetsa kwa kanthawi, kuti alandire dzina, kuchokera pakamwa pa ochimwa amene pakati pawo adabwera, mokhulupirika adalipirira, wopanda banga mpaka kumapeto. Adalibweretsanso ndi chigonjetso ndi chigonjeretso, pamene kuchokera ku imfa adapambana. Adapirira mwachipambano ndi kuwala kwake kwa umunthu, kudutsa m'zolengedwa zonse, kukafika pakati m'mwambamwamba, kukafika ku mpando wa Mulungu, kukafika ku chifuwa cha Atate. Adalidzaza ndi pemphero wa mpumulo woyenera. Adalidzaza ndi ulemerero wa mpumulo woyenera. M'mtima mwanu mudzozeni m'menemo. Muloleni agonjetse zonse zomwe sizoyera, zonse zomwe sizoona. Mawu anu athe kumpempha pa ora la mayesero. Lolani kufuna kwake kukufungatireni m'kuwala kwake komanso mphamvu yake. Anzanga, Ambuye Yesu awa adzabweranso kachiwiri ndi ulemerero wa Atate awo, kudzalamula dziko lonse lapansi. Iye ndi Mulungu Mpulumutsi. Iye ndi Khristu Ambuye, wopembedzedwa pa nthawi zosatha. Nthawi zonse wodala kupembedzedwa. Chilimbi 1. Pemphererani mtendere wa Yerusalemu. Ndidasangalala pamene adandiwuza kuti, Tiyeni tipite ku Nyumba ya Chauta. Mapazi athu akhala akuima m'kati mwa zipata zako, iwe Yerusalemu. Yerusalemu adamangidwa bwino, zigawo zake zonse nzogwirizana pamodzi. Kumeneko kumapita mafuko onse, anthu ake a Chauta. Monga momwe adalamulira Israele kuti akayamike dzina la Chauta, kumeneko adaikako mipando yaufumu yoweruzira, mipando yake ya banja la Davide. Pemphererani mtendere wa Yerusalemu ponena kuti, Anthu amene amakukonda iwe Yerusalemu, zinthu ziziwayendera bwino. Mtendere ukhale m'kati mwa makoma ako, bata likhale m'nyumba zako zachifumu. Chifukwa cha abale anga ndi abwenzi anga ndidzanena kuti, Mtendere ukhaledi m'kati mwako, chifukwa cha Nyumba ya Chauta Mulungu wathu. Ndidzakupemphera zabwino. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pemphererani mtendere wa Yerusalemu. Chilimbi 2. Kuyambira m'mawa mpaka madzulo, mokhulupirika ndakhala ndikuyembekeza Ambuye. Ndikulirira Inu Chauta, ndili m'dzenje lozama la mavuto. Ambuye, imvani liwu langa, tcherani khutu kuti mumve kupempha kwanga. Inu Chauta, mukadawerengera machimo anga, ndani akadakhala chilili wopanda mlandu, Ambuye? Kodi inu koma inu mumakhululukira, n'chifukwa chake timakulemekezani. Ndimayembekeza chithandizo cha Chauta, ndimayembekeza ndi mtima wonse ndipo ndimakhulupirira mau ake. Mtima wanga umayembekeza Chauta kupambana m'mene alonda amayembekezera m'bandakucha. Iwe Israele, khulupirira Chauta. Paja Chauta ndi wachikondi chosasinthika, ndi wokonzeka kupulumutsa. Adzaombola Israele ku machimo ake onse. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kuyambira m'mawa mpaka madzulo, mokhulupirika ndakhala ndikuyembekeza Ambuye. Chilimbi 3. Zolengedwa zonse za kumwamba ndi pa dziko lapansi zigwade ndi kulemekeza dzina la Yesu. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu, pakudzitengera umphawi wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho, adadzichepetsa. Adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pa mtanda. Chifukwa cha chimenechi, Mulungu adamkweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zolengedwa zonse za kumwamba ndi pa dziko lapansi zigwade ndi kulemekeza dzina la Yesu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 2 Petro 1 vesi 19 mpaka na 21. Tikudziwa ndithu tsopano kuti mawu aja a aneneri ngoona. Nkwabwino tsono kuti muwayang'anitsitse ngati nyale yowala malo a mdima kufikira nthawi imene kudzayambe kucha, pamene nyenyezi yam'mawa idzayambe kuwala m'mitima mwanu. Koma choyamba mumvetse kuti munthu payekha sangathe kumasulira mau a aneneri olembedwa m'Malembo. Paja mau a aneneri sadadze konse ndi kufuna kwa munthu yekha, koma Mzimu Woyera atawakankha, apo anthu adalankhula mau ochokera kwa Mulungu. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kuchokera m'mawa mpaka madzulo, dzina la Ambuye litamandike. Kuchokera m'mawa mpaka madzulo dzina la Ambuye litamandike. Ulemerero wake umafika mpaka kuseri kwa mtambo. Dzina la Ambuye litamandike. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kuchokera m'mawa mpaka madzulo dzina la Ambuye litamandike. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amam'lemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake, Aisraele, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mapemphero. Aliyense amene amayembekeza Ambuye amapeza chimwemwe. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Mboni yokhulupirika, mwana woyamba kwa akufa, mudatiyeretsa ku machimo athu ndi magazi anu oyera. Lolani kuti nthawi zonse tizikumbukira ntchito zanu zodabwitsa. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Mudatiyitana kuti tikhale alaliki a uthenga wanu wabwino. Tithandizeni kukhala atumiki amphamvu ndiponso okhulupirika a ufumu wanu. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Mfumu ya mtendere, tumizani mzimu wanu pa atsogoleri a pa dziko lino lapansi. Ayang'ane maso awo pa anthu osauka ndi amene akuzunzika. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Tetezani ndi kutchinjiriza amene akusalidwa ndi kuzunzidwa ndi kuponderezedwa chifukwa cha mtundu wawo, khungu lawo, chilankhulo chawo kapena chipembedzo chawo, kuti athe kupatsidwa maufulu ndi ulemerero zomwe zili zawo ndi kale lomwe. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Onse amene adasiya dziko lino lapansi m'chikondi chanu athe kugawana nanu chimwemwe, pamodzi ndi amayi athu Virgo Maria ndi oyera ena onse kumwambako. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu. Ambuye Yesu, mutiyang'anire mwachifundo ndi kumvera mapemphero athu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, chititsani mtendere umene timawupempherera kukhala zochitika zenizeni, tithe kukhala m'masiku athuwa mchimwemwe cha bata ndiponso chithandizo cha mapemphero a Virgo Maria wodala, tidzafike ku ufumu wanu mwamtendere. Tikupempha izi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.